Berarti kan ada yang langsung ikut ya nurut ya. Kalau yang lain kan nggak mau mendengar berarti kan. Pertanyaannya mereka pakai oh tempatnya sore ya.
Dihita na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Horas ma dihita saluhut na. Horas. Mulai tema di Tuhata na mangaramoti jalama masu-masu pardalanan ningoluta sahatu tikyon. Songon susunan acara dihita bernginon pertangyangan kelompok Rabu Sia September 2020 di gereja Suang Songoni melalui live streaming channel YouTube HKBP Depok Sada. Naparjolo marende hita sian bukwede nomor 722 ayat sada doat ayat 2. Dungi potum diuduti majaha epistel dungi marede hita sian nomor 464 ayat sada doat ayat 2. Laos diuduti jamita na pinasahat ni amang calon padita Paulus Simamora. Dung sipul jamita marede hita sian nomor 441 ayat sada dohot ayat 2. Laos mangarade ma martangyang sian naro manang tangyang pangodianon. Dungi marede hita sian nomor 437 ayat sada dohot udutna huhut papungu pilihan. Laos ditutup di bagasan tangyang. Atong tapasada marohadot pikirata tapuji Tuhata marhite ede nomor 722 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portebion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sayurupi mahami asa unang madele hami. Ujuro hapugoson tuhami. Jala asa unang magopo hubay kami
silehon-lehonmu nadenggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos niro hahami tuarta na dihasianganon, lehon dihami haporsiaon, asa dohot tami parjabar, bisi tianon niya kana porsia diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel songon patu joloni jamita dihita bornginon, imana tersurat di buku Parjamita sian Raja Salomo, bidu 2, mamuka sian ayat 4 sahat ro di ayat 10 sada, tajahama marsikat sorin. Laho salpudo hajagaron dohot hamoraun. Dungi hupabalgama aka hapadiaku, hupauli diau aka bagas bolon, jala hubuka diau aka porlak anggur. Hubahen diau aka porlak dohot paredang irangan, jala husuan tusi hau akana marparbuin maragam-ragam. Hubahen diau aka tobat marmornohi hau suanan akan argun martuburi. Hutuhor ma aka hatoban bawa dohot buru-buru, adong uhud diau naposo akana tubu di jabuku. Tole muse aka punguan tubu dohot biru-biru, kumudang diau sian saluhut jolma, akana jumulus sian ahu di Jerusalem. Hupaguguk huhud diau perak dohot sere, dohot arta na arga sian raja akan apulik luat. Hupilit huhud diau aka parede bawa, dohot boru-boru, bahen hariburon di jolma manusia, tole parinaan tuan lain masai torop. Jadi tumibul jala umora au sian saluhut jolma, akan jumulu sian au di Jerusalem, hot do huhut hapistaraku diau. Manang sadia pena pinangido ni mataku dang huotohi, dang hutiopi rohaku mangolo-oloi na Salomona, aitung nalasi tuturo aku, mida saluhut pambahen aku, jalaido atong jabarhu, sian saluhut ulaokku. Alai dung hubereng saluhut pabayanakku, akan nabinahen ni tangakku, ro di hangaluton akan nahutahon lau paulihon, idama lau salpudo saluhutna, jala mangeahi alogo sabing au disi, dangadong hape nahot anggo di hasianganon. Ido yang go sahat na, martua do akan atumangion hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Maredehita sian nomor 494 ayat sada dohot ayat 2.
Dame mima ale Tuhan na sayo mangarajai roha dot pikiran nami. Inalau tu mangion hatam na badiai. Atong marsaringar mohon ditonga-tonga nami. Nungarade behami laho manangi hossa. Marhite Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhutna. Nang dihamua manami na nami dohot keluarga. Natongon marpungu di Jabutabe. Hatani di bata. Nagebe turpuk jamita di pertanyangata di bagasa bodarion imana tersurat di buku Apostel Paulus Tuhuria Galatia bidu 5 mamuka sian ayat 10 sia 1 ayat 20 sada Galatia 5 ayat 10 sia 1 20 sada hujahama tuhita ganup songnon madidok disi alai tadakdo parulau ni dagingi ima permainanon hahodaron, pargadobuson, hasipilibiguon, hadatuon, permusuh-musuon, perbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pergutu-gutuon, persalisian, pertahi-tahian, bunuh-bunuh, permabuhon, haormuson, jala akana sumatusi, naung hupabuana jolo tuhamu, soni donang nuai. Dakte anon ni akana mangulahon si songoni harazaon ni debata ido yanggo sahatna. Dihamua manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus saleleng mangulu hita di portibion pasti akan diperhadapkan dengan yang namanya pilihan. Setiap harinya kehidupan kita selalu berhadapan dengan yang namanya pilihan. Mau jam berapa kita bangun, mau mandikah langsung atau terlebih dahulu berdoa setelah bangun tidur, kita selalu diperhadapkan dengan yang namanya pilihan, tuduhan. Oleh sebab itu setiap pribadi tidak akan pernah mau salah memilih di dalam kehidupannya. Alaboha, molongan salah memilit, pasti timbul kekecewaan. Jala pasti timbul kekacauan di dalam kehidupan kita. Misalkan saja ketika kita mau ke kantor, mau tapil di rupani merasalar pedek, roto kantor mana masa, diparek kelidongan. Itu. Oleh karena itu setiap harinya kita selalu berusaha untuk memilih pilihan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Nang songoni donatong di ngolun ni halak na porsea. Nabi naritahon ya Apostel Paulus tuhuria Galatia nang tuhita saluhut na ditikion. Adong dua pangalahon na masa hati-hai di huria Galatia. Ima aka halak na ginonggoman ni parulaon hadagingon dot aka halak na ginonggoman ni todi perbadia. Ada dua karakter yang terjadi di jemaat orang-orang di Galatia pada saat itu, yaitu orang-orang yang selalu melakukan kegiatan kedagingan, yang selalu melakukan hisap-hisap ni dagingna, dohot orang-orang yang mau dipimpin oleh Roh Kudus. Alani ipuka do turpukta di bagasan bornginon di dok Apostel Paulus do alai tadde do parulau ni dagingi. Tadap. Molo di dok tadap berarti patar. Haidahan. Jalanunga macai somali masa di huria Galatia hati. Itu sesuatu pekerjaan yang sangat biasa pada saat itu. Oleh sebab itu Apostel Paulus dengan tegas mengatakan asa dipasiding akaulaun perdagingoni. Kalau tazaru pani sian ayat 10 sia 1 ayat 20 jadi macai gudang ulaun perdagingoni. Jala macai tadap takas haidan patar. Itulah yang sangat biasa terjadi pada saat itu.
Oleh sebab itu apostol Paulus mengatakan, wahai jemaat di Galatia, ketika engkau memilih hidupmu mempercayai Kristus, maka tinggalkan kedagingan itu. Dan maulah dipimpin oleh Roh Kudus. Itu tong, anak yang binari tahun itu pukot kita. Ketika kita sudah memilih untuk mempercayai Kristus sebagai seorang Kristen, maka mari kita tinggalkan hisap-hisap di perdagingan ini. Dan mari mau dibimbing oleh Todini Debata, Roh Kudus yang mau membimbing kita. Mengapa harus dibimbing Roh Kudus? Karena setiap harinya kita tidak bisa lepas dari yang namanya ulaun perdagingan ini, hisap-hisap ni daging ini, dan boy meluas ya kita. Dimanapun kita berada, pastinya ada. Pasti dodong permainan, pasti dodong hahodaron, pergadobuson, dot akan asing, pergutu-gutuan, persalisian. Persalisian emak, nasubui, nielakon. Songo numpasa ni halak batak na madok, hau na jonok do marsi ososan. Dito. Apalagi di talak batak. Parsalisianon macam moldo do siya kita. Macam tadap patar doy. Apalagi nuaeng. Kalau tabi yang rupani di zaman sinuaengon, di sada keluarga pinga gudang na marsalisi. Ngadong yanakon nuaeng, nanang memenjarahon natorasna. Holan alani sinamo. Holan alani tano. Oleh sebab itu apostol Paulus mengarahkan kita. Mari tinggalkan itu. Na tapi patar, na tapi takas, tedep di jolota. Aka ulaon, hisap-hisap ni pardagingoni. Alay naing manyan, tapasiding. Buasa ikut tapasiding, Molo tabereng rupanya dia 20 sada. Tidak. Ternyata segalanya itu ketika orang-orang mau hidup di dalam hidup kedagingan itu ada jabarna. Siswa ada hapi jabarna. Kesia-siaan belaka. Songon na idok ni turpuk epistel lakaningi di ayat parpudi. Siswa ada hapi. Nah dong di portibio. Dihasiangan non. Memang sebatas kelihatan itu begitu menggoda. Balawan. Akhir hidupnya akan dipenuhi dengan kesia-siaan belaka. Hal ini dihamu amanami nanami nang dongan sahaporsiaon di bagasan Kristus Yesus. Adong dua nana yang binari tahun nutur pukotu hita nabui gabe pedoman di hita. Na perjolo mari paluas mato di bata. Lau manggom-goming waluta. Itulah pilihan terbaik bagi seorang Kristen. Seorang nakaning udah di awal, jangan sampai salah pilih. Ketika orang salah pilih, pasti dia akan kacau. Ini yang pertama yang mau diberitakan oleh firman Tuhan bagi kita. Paloas matot dini debata nama ngarahon ngeluton, mari mempersilahkan Roh Kudus untuk membimbing, untuk menuntun, dan untuk memimpin hidupmu. Agar apa? Agar hidupmu dipenuhi oleh buah-buah roh. Mulut aja rupani di ayat 22 ini. Begitu enak. Begitu luar biasa rupanya. Ketika orang-orang mau dipimpin oleh Roh Kudus. Buah roh itu. Molo akajol mana olo pasahat to dirina digomgomi to dini dibata, maka mereka akan selalu bersuka cita dalam hidupnya. Maka mereka akan hidup damai. Maka mereka akan sabar. Maka mereka akan berbudi baik terhadap orang lain. Jala parjabar maimana di harajaon nih dibata. Imana perjulu. Agar kita mau dipimpin oleh Roh Kudus. Asa tapasahat ngolut tahun. Saluhut ulau tahun. Saluhut gulmit ni ngolut tahun. Di batama. Todini di batama. Manggom-gom pita. Agar ketika kita menyimpang. Todini di batama. Paingotok kita.
si anu, dang boy, ala Kristus songani, kita mau dipimpin. Nah padua hot dihamu amanami, marhite turpukon, didokdo, akahalak na mangulaw ni sapisat ni daging, boy, mangusat imana, dang gabi paniabe di harajan ni di mata. Molusuk kutuhitan noeng rupani. Apakah tujuan akhir hidup seorang percaya? Ada tujuan akhir ningoluta. Songon di hata haporsiaw ni do. Hata haporsiaw na parpudi. Ima hanguluan na nasa leleng ni leleng na. Di harajaon ni di bata. Tetapi marhite terpukot di ayat 21 takasdo di dok. Dakte anon ni akan namangulahong si songoni harajaon ni di bata. Ternyata tidak semata-mata orang yang sudah dibaptis, orang yang sudah maka tidak kona porsiaon masuk tu harajaon ni debata. Bui do hape diucat dan gabi pania beipana. Setiap kita pasti merindukan kerajaan Allah. Sudi halak na porsia. Tujuan akhir hidupnya hanyalah kepada kerajaan Allah. Dakkolan hita rupanina dewasa. Molo tasukur rupani tu akayanak kon sikola minggu. Siapa yang mau masuk surga? Sudi do martudi. Alai molo siapa yang mau masuk neraka? Danga dong nanggu sadapi martudi. Itu lihat. Semua tujuan orang yang percaya, tujuan akhir hidupnya adalah berada di dalam kerajaan Allah. Alani marhide turpukot dihamu amanami nanami. Asa unang tarusat hita gabi panean, mari jauhkan kesia-siaan belaka itu. Mari jauhkan hisap-hisap ni dagingi. Mari jauhkan akka ulaon nabui manirak kita sian debata. Karena sangat berlawanan. Ulaon perdagingon dot, ulaon mitodi. Kalau engkau tidak mau hidupmu berujung dengan kesia-siaan, maka jauhilah akai hisap-hisap midagingi. Kalau engkau mau tujuan akhir hidupmu berada di dalam kerajaan Allah, maka biarkanlah hidupmu dipimpin oleh Roh Kudus. Imana naing pinasaan itu rupukot tuhita. Tujuan akhir hidup orang percaya adalah bersama-sama dengan para malaikat, bersama-sama dengan orang setiap yang percaya, memuji memuliakan Allah di kerajaannya. Ido bahen adong buke dete, say masih paidaan dona porseai. Begitu indah. Alai molo neng kesia-sia belaka do siswado yo. Toktong maulau kamu ka ulau perdagingoni. Alai marhite turpukon diarahot dahit. Pasiding ulau perdagingon, pasiding kesia-siaan belakai, dan mari gapai tujuan akhirmu, kehidupan kekal. Mari mau dituntun oleh Roh Kudus, mari mau dibimbing oleh Roh Kudus. Sala baim mato di dibata namang gom-goming ulum. Itulah pilihan orang terbaik. Itulah pilihan terbaik bagi orang yang percaya. Asa sahat kita. Rap marsipaida kita di harajaon ni debata. Amin martangnya kita. Mulia tele Tuhan dihatam. Naung paingot tot Tuhami. Asahu pasidik kami ulaon perdagingoni. Naboy majeheo kami. Naboy mangusak kami dang gabi paniat di harajom. Alai marhite hatam di arah kodo hami asa olo hami manggom-gomi to di porbadiami. Asa to di porbadiami mana manggom-gomi ngolunami. Mangiring-iring lakanami. Asa boy hami sahat. Tu harajom mele Tuhan. Asa toktong hami gabi panean di harajom ni di bata. Pargogoy hami le Tuhan patau hami lau maulahoni. Marhite to dim to di porbadiai. Asa tungboy hulau kami di kanub gulmit ni ngolunami.
Maulia tele Tuhan di partikian nauli na dilehom mo tuhami di bagasa bornginon. Di papukuhodo hami ruas ni huriam marhite asini roham. Boy hai marpungu di bagas joromon. Nang songoni ganub ruas ni huriam na marpungu di bagas nabi. Homana toktong madongani hami mangaramoti ngolunami. Nang saluhut ulaon nami ale Tuhan. Homana toktong mangaramoti. Akayanakon. Yanakon miale Tuhan parsiajar. Homana mangleon roha pangatusiot tunasida. Terlumoy male Tuhan di zaman pandemion na gawe belajar daring nasida, gawe songon namaol dia tu sinasida. Akka persiajaran sian guruna. Alai posdo roha nami ale Tuhan. Marhiti to dimto di porbadiai mana patauhon nasida. Na mangleon roha pangatusiot dot hatauhon tunasida. Asa boy dia tu sinasida ganup. Akka persiajaran na dilehon ni guruna. Nang soni tu akan atoras ale Tuhan. Lehonon mu hasabaron, lehonon mu pargogoat, lehonon mu bisuk. Asam lamar gogo jalamar bisuk akan natoras dinalaho marmudu-muduhon, dinalaho mangurupia kayanakon na laho mangatusi parsiajarani. Tongdo pasat hamile Tuhan tu bagasan tangan para siami, dia karuas nuhuriam na tongo di bagasan parsahiton. Surduko tangamu nalabok itu pematang nasida. Jala ramoti nasa ubat nangakasi panganon na ditangan nasida. Asa marhitei dapot nasida hamalumon dot ahipason. Jala boy rak marpung rak marsaur hami di bagas joromon. Tinalau mamuji pasangapon guarmu nabadiyai. Tongale Tuhan. Tinalau mula pehamian non siat tonga bagas joromon. Homa na madungani hami. Homa na mangaramoti lakan hami. Asa tungboy hami sahat tu jabunami pajupang dot keluarga di bagasat dame nasiako marhite Kristus Yesus martangiat kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata marhite eda nomor 440 sada ayat sada dohot ayat 2. Dosa Buddha Sudena
Tapasada marohata, martangiang mahita. Tuadopamu nabadiai ale amang nabasa, rodohami maruduk marserep ni roha, mangalopit tangan nami, maka mulia tehon sude dengan nibasam, nauk pinasahakmu tuganup hami marsada-sada, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Diramoti hodo daging dotot dinami ale Tuhan, nak pemamolus ragam nyakana masa doho akatan tangan, alai marhiteya ale Tuhan, akana masa dingolu nami, na yang lam tumakas hami maka biariho, lam tumakas hami maka porseaiho, ai hodo haporusan nami dingolu namion. Mau liate disude dengan basamia liamang, mau liate ma di partikian naulion, di loas hodo pehami madohoti pertanyaan na pinatupan ni huriami, baik na dibagas joromon ale Tuhan, baik na mengikuti dibagas nabe marhite live streaming, pasu-pasu mahatam nong marsaringar di tonga-tonga nami Tuhan, nama sosoehok kami, asa hupasidik kami, akka hagiot ni pertibion, akka parulan ni daging, na menuju kesia-siaan ale Tuhan. Alaya samangolu hami ale Tuhan hobartu lomoni roham, marperbuehon perbuoni todi, songon natar surat di Galatia 5 ayat 22. Dang margogo hami ale Tuhan mangulahon yang gosoho nama dongani hami. Alani suruh matodim to diporbadiai patorakoni takas jala bagas tu bagasar rohana mingganup asa tarulah kami di ngolu nami boy mahami ale Tuhan jupangan angoluan nasin saleleng nileleng na pinaradem di akana persea diho mau lihat ma di denggan ni basamia liamang mangido hami tu ado pamuna badiai pasu-pasu sudia keperbarita na ulimi Tuhan akapadita nami asa toktong di bagasan hai pason, toktong di bagasan semangat lau mamaritahon barita menauli Tuhan, Tuhami akaruas asa lamhot ha persiaon nami madalani ngolu-ngolu nami ale Tuhan. Upasat kami nang akaruas ni huriam, khusus na ruas ni Depok Sadaona liamang nabasa, samulai na mekmet, sikola minggu remaja na posobulung, akaina nama balu lansia ale Tuhan asal saluhu na di bagasan gonggoman ni tangamu akana marukil ale Tuhan ala naung dialakmu aka hinaolongan ni rohana baik na digosa-gosa nya kaparukilo nak kahapogosot Tuhan pasu-pasu toktong leho dame dolas ni roha disaluhut aka ruas ni huriami mau lihat madiho Tuhan upasat kami naksinode godang naneng merdalan di hari-hari na mangihu Tuhan. Upagonggopok kami saluhut peserta tu bagasat tangamu. Asa toktong merdalan di bagasan dame doho las ni roha. Jupang hasil akhir ale Tuhan inalomohonnya sudiaka ruasmi jalalomoni roham. Asa boy marsonak-sonak kami ale Tuhan beribadah. Dau siap perbada-badaan. Mau lihat madiho Tuhan, hubok kami nang negara nami untuk bagasat tangamu. Pemimpin nami terdumobi Tuhan do jajaran na asa toktong leononmu hai pason, leononmu gogo, leononmu bisuk nasiakko ya liamang, asa marbisuk nasida mangadopi sudah kana masa di negara namion. Boy nyak kami ale Tuhan, sonak soharibu-ribuan, makmur sudah raya na ale Tuhan daus ya nak kahagut turun. Suak songoni nang angka dokter do jajaran na Tuhan asa toktong leonomu semangat lau mangula kau lau na tarlumobi na berhubungan tu kopi 10 siaon tu pandemi corona na le Tuhan asa toktong digonggomi todim na badiai nasida Tuhan pada waka permaraan jala toktong maswat tu bagasar rohanami aha pena niula nami hobar tolomoni roham aliamang nambasa masay godak si Panginoon nami. Doa siapa nami o Tuhan sisa ada Panginoon dohami di son. Mulo siap Panginoon nami pasi si makopito na letu asian negara namion. Asa boy hami ale Tuhan akan nama siaolongan marsaor di bagasan. Tidak
tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh jarak kali Tuhan. Boy kami beribadah songon nasomal marsonak-sonang. Asih maroham di kami Tuhan, oloi mapangidoan nami. Nang sita-sita ni rohanami diganu bilu-bilu ni rohanami perbagasan oleh Tuhan. Akai anakon nami naso dapok jodoh, akai anakon nami naso dapok perkarejuan di botohodo saluhuna upasahat kami ma tutangamu asa hotok tong na mga leho dalan, hotok tong na mangurupi kami diganup sita-sita ni rohanami. Mau lihat ma di sudi dengan basami Tuhan, tokin nari mula be mahami tu bagas nami we, pataru kami ale Tuhan di perdalana dao jonok godangaka parmaran alay mardongatok ko sona kami sahat tu bagas nami ganum. Asi marohamuloy matangyang nami o Tuhan, nahupa saat kami holan di bagasan sada goar na umuli. Tuhan Yesus Kristus si palua jelas si hokop kami. Mau lihat madiho. Amin. Taparade edeta sia nomor 437 ayat sada doho tudutna huhutma tapapungu peliata. Tatangnya koma peliata todo pani di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhu cileon lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasaat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami pelianon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhay marohan hami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangidoho di tangyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajom. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa marusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horona puna harajaon. Dot hagogoon. Rodia sangapos saliling-liling. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsoran itu di porbadia mana madongani hitaon saluhutna. Amen. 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 Oras madita saluhutna.